Ajde sad! Jebać ću ti krv sudija u pitu! Ajde bre! Ajde bre! Se mogu da vala kilo ako ne uđeš u sredinu. Ajde sad! Ajde bre! Gero gome! Ajde! Evo ga, evo! Centar, to bate, to. Ne mogu nići dušu kontru da naprave, nego je naši još treba smanji igramo i Leđa! Ama vidjeli... Nema ni kura! Ulazi i padaj! On je gol igrač mu dao loptu, realno bez sudija, bre! Ovo greni go, gol! Gol! Ajde, gol! Ajde se trivi! Ajde korner, ajde! Ajde! Malo Odlično.